Раҫҫейри 10 регионта паян спорт объекчӗсем уҫрӗҫ. Вӗсене тӗнче шайӗнче иртекен «Раҫҫей – спорт ҫӗршывӗ» форумра хута ячӗҫ. Чӑваш Республики те ҫак шутрах. Шупашкар районӗнчи Ишлей салинче «Ункӑ» физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс ӗҫлесе кайрӗ. Ӑна ҫӗклеме «Спорт – пурнӑҫ йӗрки» федераци проекчӗ пулӑшнӑ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Урамра ҫумӑр ҫӑвать, ҫил-тӑман алхасать е хӗртсе хӗвел пӑхать – волейболла выляс текенсене ҫанталӑк малашне чӑрмав кӳме пултараймасть. Ку спорт тӗсне аталантарма халӗ Ишлей ял тӑрӑхӗнче пӗтӗм майсем пур. Кунта килтӗм волейбол выляма. Пире питӗ килӗшрӗ ку спорткомплекс. Эпир малашне кунта ҫӳретпӗр, тренировкӑсем ирттеретпӗр, товарищеский матч ирттеретпӗр. Ромӑпа пӗрле кунта шкулта вӗренекен ытти ача та килет. Спорт ҫурчӗ шкултан инҫех мар вырнаҫнӑ. Эппин, физкультура урокӗсене кунта ирттерме те пулать, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Спорт инфратытӑмне аталантарассипе республика ҫӗршыври чи лайӑх 6 регион шутне кӗнине пӗлтерчӗ вӑл. Ункӑ физкультурӑпа тата сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс 3 хутран тӑрать. Вӑл 4300 яхӑн тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Кунта 25 метр тӑршшӗ бассейн, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли хатӗрсен залӗ, сӗтел ҫинчи теннисла вылямалли тата ирӗклӗ майпа кӗрешмелли залсем тата ытти те. Пӗр вӑхӑтра комплекс 172 ҫынна йышӑнаять. Спорт ҫуртне сывлӑх енчен хавшак ҫынсем те килме пултараҫҫӗ. Вӗсем валли те пӗтӗм условисем туса панӑ. Ишлей ял тӑрӑхне 15 ял кӗрет. Эппин, кашнинех спортпа туслӑ пулма май пур. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Юрий Марков.